Текунна кундукарачилар, эй акцент бирини корагат. Бүгүн бири студия утгар галдеттер, намулухун бахалгын бастакол биачи, эфим эфимиш гоголеп, утекуннан эфим эфимиш. Гоголеп, эфим эфимиш, жокускай гатыя хайстутын академитер юрнан, икки тыгынча бес сыллаққа, технолог илетин лыгаттын түрәвит юскайвит дойдитуар намулухугар үлілән кылды. Хамағаттын эхилегар кооперативке бирге жидди хыржан, икки тыгынча ағы сыллақ олустағы тыя хайстутын управленчер начальнию сол биачыннан анамута. Икки тыгынча 13 сылттан тыя хайстутын управленчетын начальнигынан, икки тыгынча 16 сылттан улус бағылын сол биачыннан үлелер. Бу жыл кулун тутаруан бир күніттен бастықы ол биачыннан өрі тахарылынна. Бастатан туран хылгы күннен итедигистин ярдалибин быйылгы бырахнигы эгулус кутар итаргы баһаддылар ол терәһнигә рәһәгә җагы төкүнүнән күндә харан улыктоктора этер буллаханаттан бигәгә бирүтүнән үрү бу именно биги намулугар хылгыты өрө тутууга кенеүлетен хамнан жоңга һәргә кепсиргә бир улахан тух хамнан болар Улус Путугар, он на беге Улус Пут Хылгыгыттарын республика Бухахабит Серегер кеңдік білдері еден болар. Ол он на бегеттон байылғы кыстық бұд Верахан Хоғыс, Аулахандық мұны өчей кейден әппет, но беге оны дебекке бұл правительство бұд Тығасы Министерствата әппет сұрудағар, беге бұл әппет сұрудағы толырога, он на бұл именно ғыт тан брахандыгын бир биттерер бияха олус үйрән туран бит бу тәрәһне гытәргә белән бит та билеген тәрәһеннән олус әлбах үле хамнас гытылар турар программа бүгетнән биге басадан туран тандам улугар сүрбек кечи гытан сагалы бит бу антон сүрбек үсти гылага улхан тәрәһен булар улата муннах онна научно-практическая конференция булуга Антон Болар, идара бастыгы түнгі партизан нәхілігер болар, школы түгер. Онна бастыгы береметігер күнің ара научно-практическе конференция Николай Дмитриевич Алексеев атынан, кіне атыгер тесттен. Онтон әбе кәндеттен үш тағыстан Улахан Круглы стол болуға, атаманына беге тұйға әстуаты, министерствата ұйтар. Актовый зал гар школа, пеги партизан школа тыгар. Он на был Николай Дмитриевич, кини Алексеев, честь эхне болар. Ол кенеттен бастыр күн бүтер. Он тон экис күнге болана беги намулугар тарахан бүт үстеринен болар. Ол курдук үстеринен тастах нехлегер, партизан нехлегер, оны төмөктүр жазбыт Николаевский нехлегер. Он на болана программатор болахана тох үш көрөктө илеакпит мече күнгө улай бетер этер боллахана 6 километрге сүйрү баамы улахан көрөктө хи болар 6 көскө онно бу хака эрегер историяга бул бут бу республика уровуныгер үш түгүлләнгидиде ден атон бияха дедилер тон сахал гытыгар манна этер боллахана билеген заявкандан Төрден тоғыз күрақты әтші бар, олата бәйтін сүйрік ата, оныннатын күрақты әтші, именно бұл ғығыт бәйті барлар. Білеген біреме жондар өже кәлен әрәлілер, қамандылар. Бұл қамандылардың да бастығынан бұл Бирханский ұлығы кәлілі, ұлы сұрақ үрттен. Білеген бұл сүйрік ат, тастақыртын бәйтер местетін болуыла, оны бұл атыга ами агылдылар түрдү. Мынтан эче 5 хылгы калан уже бигина бул мистети болдулар. Эп онна 6 километрге чи хүрү жениттим. Онтон 2 күрөк тибет биге сындыс. Күрөгө ден сылаксын ыгытабыт. Этер буллахана бу республиканская федерация конно спорта булан эркерен турар. Открытый турнир намылугун. Онна сылаксын бу бартаган элегитерин бүгүнөн бу сындыс. Беги урукку 6 жылдарга биллеге жетилгибит кине республика жылдарга күндөн алар бута онда бу үйрөк бияга уже намылуга бир
улахан контролях гбалар. Волен бие киняти гарече целасын гтабут. Анна кетенче 200 метрага намулун тахгалар хюрюхтера. Антон тенчал 200 метрага буллана ми бу хакал гтгар тен хугатерга хугат аттаран миен хюрюхта апет. Манна буллана тен раз тен коремиче туродут че бидин станцине. Манна буллана Төрден тоғысылғы 6-10 километрге жүйірбе заявкалары аттыра. Онны олғана хатан бапатақтар, әбетер олғыра әбей ағалар ғылғыларын онны күріқтәйінер әкпеттен. Түхінчал төйізге. Түхінчал төйізге. Түхінчал төйізге тоғы жүйірбе. Түхінчал төйізге тоғы Антон тенчал төйүскә тон баппатах, онда тен би келер хыгылар гаден. Чем тохчу хабе. А хыгы брахан нигә тон барата страхов кылана, барата калбет лҗеттер курахта һәм йөрен көтән бараларын күрдек. Онда үһүш курахты һибе полланы сыл гыт күрәгә, бу традиционный гытыллар республика үрүмдәгәр, тәгә хасы министрлыкта постоянный тер манда була хамандан килсе, бу хамандан да мулланы үстүге үскеһе бер хаманда кире. Басадан тұрын 6-10 километрге дылы бұл ғығыт ұңырын ұннатын, айқайын ұлан 6-10 метра хүйрер деген тұққа екес күрақты әтшіге ғылғытын тұтар, атын тұтар тұрар кейеға тұғын бәрігер ғылғытын баран, атын атын. Онына екес кейе олорсан, үже баран неген 600 метр күрдік айында неген хүйрден неген Аңарыгар бермеде елар, түрден келелер, олады тағағас. Ол тағағын ұлғытыр тиен баран. Үндиланыр. Онына тиен баран уже үхүз кейтер тиер, үхүз кейін ата кетеген тұрар. Ол онына тастағылар, түрден келелер бұл бермеде бет қағалар, онына үкес кейі ме қағалар, үхүз кейі оғдықты хүйренеген тұқа. Әме аңарыгар. Там бүті финишка тиер егер, 10 келелақ әме тағағалар. Сүйрен ең ұлын сөп, әбетер түхенері түхен әме ұлын сөп ол тағаған. Онына кәлем маран бір ехік келін ол 10 келелағын бірақтағына бір әме бүппінен ағалар. Сендік үш кейіндік бір түхінчал 200 метрін ұнық әргейлі. Бір ипадуромы түхінчал 200 метрі да, ол онына сүйренлер ол Эти не улхан билистер оюнун алдыр экпатты. Там мына улхан билистер оюнун алдыр. Хам улхан билиспет бу сам улхан курак дийбит 6-10 километрге же 6 көшкө. Онда бастыгы местага Беларусь трактор. Экинчи местага Синтай трактор, үчүнчү местеге Буран. Мына булганы кыйлахылар. Ким кайбыт. Мына качак сок кооперативтер ду Қағайсылы дөді кейсілері де мұнбатақ жағаны, кәтақ қағайсылыры мен бары кейсендер. Кем ғылғылақ ол кілін бұр ағылаға өпті бәйін кейсілер. Мұнна бұл ертін еменна тұқ қаға ғылғытын ол бұрын саға ғырып білем оңғырды. Мұнна Николай Прокопьевичтен кені олына барытын ғыламны судия бұғырынан барытын үзіпілін Онтан бұл сындыз біргер әмек біристерді ақ болар. Мұнда табастығы местеға ұбаға бар болу, онында арас саналақ біристер бар болу ұқтыра. Онтан ғылғыт көрегір болуына қамандаға, бастабыт қамандаға бейді бәлдіргер тұлсағы берілдіға. Екістәбікке солнышынай батарея берілдер. Оның үштәбікке олан рация бұл 15-10 километр рағы қабар. Төхі хайапқы кейді, әтінне күріқтегі күн келен хайапқы бері қайыпты, күттабын ден. Онта білеген хайапқандан барыта бүтегі күннен келді болуға. Мұнна тәдігіне республика дүнен әбдеттен тарған бұта, бұлғын ета. Но білеген бұл әбей хаяқы кері болан, бірақ өпті бәр болай керелі. Өті бір ұлыстан бір қаманды дейін қатшақ бар құрды істеп? Сылғығыт көрегір бар. Оларда бір 10 тұхыншаттан әбақ төбәлі ақтар 2 қаманды тұрғырықтың үшіп, онында 10 тұхыншатылы тегер ұлыс бір қаманды тұрғырықтың үшіп, әнді қатшақ. Сылғығыт көрегір.
бар. Атан күрәктәһәтче өлҗет улус әлбәх, тәр булахана бу делегаттарынан уны җа командаларын кытырычы батыган келәҗә җондар баллар каһәст булар иген. Онны би дохпутнан списак бутна пока 316 ке. Ол жондар барата то бу бейт өтте битте миге намдар көрсөргө размешине жону көрсөр же вот дөһөр сиддерин бахара жабыт. Эти кондоруту нахатытын эй уйна апалай. Тан кондорутун ахатытын баратын бу тан хороготтун уйна бут, хороготтун баратын биге каһастуларга сөйөрдү бут. Тоже нам каһастулар гыгыт, гыгыттара, тон любой каһастуа бу именно команда келе жондору аны көрсөргө белемде. Ал жетарлар, кондороллор, ондон месте бар болар. Кендер ханда келе жөсөт. Аны өлүн терийеллер. Аны өлүн терийеллер. Нетебит. Аны эфемиш бу аны тарыяттакка гыгыт күнө деген булырыңдан илдашканы ягынан терилден тур. Бу быйыл 2 сылын утулдар ди. Ондон те булырын эме бу илдаркан жагылынан бу төт сылустата Хылайы хүсті мөлеуіні базы тұтуғы көрден. Олады хүс қайысты баға. Бидді мөлеуінің берек тәқтірден. Егі ұлыс көт бұлырын, мені білер бенің бала кетек сөйті де, еті көмеуі. Та бігі еті көмеуі, еті ұғағы ұрағы істәмбет, ұлыс үйден үйірбіп бет. Әлбәқ ғылғығыт, әлбәқ кейі ханатынып беті, бұл онда именно бу гыгыттарга улахан болгомтой ден. Окурдук беге бейтөтүптөн тох хүрбе бесе яфкаттан 11 кайыс толбуда. Быйыл бул граны хатын 1 миллион нахат дисептер. Онтон тох быйыл гыгыга беге 15 заявканы бенен алып бут. Онтон төхөн алып буттан камыя бахарына. Онтон баратын эдди билди дүгүнөн баратын бермек бит. Талары берилүүдө. Эфем түмүккө аны тех. Эти тох быйыл бар билер бир кут бетти кыстык ол сыраканның бары нерде? Кайда эти? Та бел бияка кыстык бут олох ол сыракан. Дер буллаканын атын аз пасылдарга. Тон калин бу мен көрөбүнөн 100 жылын олох ырганы көсөнөр бит. Этер буллахана Куран, хайны бу Куран. От көйүн келен ардак бут келен аны түһөн мәҗир. Онна ол Куран түмүгер от үнүтө олох ох мөлтөх. Канда кагы ох аны бир өттүнөн өттөһөмүт бобуллан бүди этер булахана мәҗиренге даганы онна гаҗи сыла отуду баппыт. Онна беге бу кыстыкка кире битигер уже белем оттор бут барата ардак түмүгер. Bu urulundan mı ki belli bir topu torogo mülkten verildi. Kaçıstı mülkten. No, onu diyebekke bu hılayı kıstıgı tuğran nehebet. Onu bu biyetten parodistu ot. Ona tığa hasi ministerstu ot. Onu hılaksın kömülhör. Bu aspı sılgı bulanı biyge tığınca tuğunu kurduk otu tahmı pıt. Rahitlerden. Biyil bulanı tığınca altı hüç tuğunu kurduk biyge otu tahı acabıt. Этер буллахана урахиттен ме баратын Магаданттан тие. Магаданттан да тие. Атын улустардан бардан кылар деп атын. Биетон бир түнөн онна би мактанып бунун марабыт. Үндүгө алтылы бытыр. Онна атын же атын улус же отта очондор көмөлөйлөр итте кайсы буларга. Улус үчүк көтөрү барандар анаа сыгынын бус пакалар анаа мандык тоору туп пакалар шөй бады көшөндөн догордан отторун бардан беренлер мистер көмөлөйлөр. Оно бияха эти улахан көмөк улак кагала дөнгө. Но кадактык мөдөнөтүн кыстыгы же туруу кенне доктор кагалар көрсөтүп жабыт. Я эпиш бүгүн би студио теркенен олус үчөйдик сихили кеп сабиккер мактанабыт. Онна аныга өссөдө келер кемге кепсетиях бу покасен. Аңгаран кепсетиях бит. Аксиян берин көрдүгүт көрсөк кадири.